Cuando vino un demente gay para participar en unos viajes que se hacían para las termas de Morín. La Benevolent Society editaba un magazine. La Benevolent Society hacía una revista. Donde algunas participábamos con nuestros escritos. Otras con cualquier actividad artística o culinaria. Aurelia trabajaba ahí y nos hacía participar. Aurelia worked there and she encouraged us to participate. En cualquier novedad, como pinturas, decoraciones, tejidos, zapatillo o crochet. In many different activities such as painting, crochet, decorations. Incluso una clase de sacar y desarrollar fotos. Also a class for taking and developing photos. Y las primeras clases de computación. And the first classes of computer. Camila siempre estaba ahí. Camila will always be there. Participando o compartiendo, incluso una vez celebramos. Participating or sharing and also celebrating. Un solsticio de invierno. Lo más que me gustaba de ella era su gran, era su buen vivir. Su sentido común, common sense, mirando a la vida plácidamente, looking at life placidly, sin rencores ni molestias. A medida que la fui conociendo más, as I got to know her better, me di cuenta que su manera de ser se debía a que ella profesaba una religión filosófica. Y que la hacía pensar y actuar como fue ella. Camila sabía a través de sus conocimientos. Camila que todo lo que ocurre y pasa en este planeta Tierra se debe a una armonía universal. Y que los prodigios de la naturaleza, nuestro estado de ánimo, nuestras resignaciones, y nos hacen nacer superiores a todas las contradicciones y contrariedades de la vida. Gracias, amiga Camila. Thank you, Camila, my friend, por haber sembrado en mí, for putting a seed in me, esa semillita que me hacía falta. That little seed that I needed. Sé positivamente que tu hobby favorito era la meditación. I know that your favorite hobby was meditation. Y por eso fuiste una persona cariñosa, dedicada, amorosa. And that's why you were an affectionate, dedicated, and loving person. Y actuabas de acuerdo a tus pensamientos positivos. And you acted according to your positive thoughts. Te vamos a echar.